Yang ni pơpĭ pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Hrơi anai, hrơi Khua Yêsu Khua tŭ pơñŭ amăng ia Yôrdan. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi mơyang Mathêô pô mơyang. Črăn 3, mơ̆ng glông 13 truh pơ glông 17. Lơm anŭn mơ̆ng Galilê, Yêsu Khua truh pơ ia Yôrdan, kiăng kơ Yôhan pơñŭ brơi. Samơ̆ Yôhan khă hăng laĭ: Kâo gah kiăng kơ ih pơñŭ brơi, samơ̆ ih, ih rai pơ kâo dơ̆ng. Yêsu Khua laĭ glaĭ: Tŭ ta anai lui tui anŭn bĕ, hơnŭn gah ta mơ̆ pơgiŏng dŭm tơlơi tơpă. Hơnŭn Yôhan lui Yêsu Khua ngă tui ñu kiăng. Laih tŭ pơñŭ, Yêsu Khua đĭ mơ̆ng ia, anai rơngit plang hăng Yêsu Khua ƀuh Jua Khua Yang Adai trŭn kar hăng čim kơƀôn dŏ ƀơi ñu. Hmâo hiăp mơ̆ng adai laĭ: Pô anai Ană Kâo pơiăng, Pô Jua Kâo khăp, anăp Kâo kiăng. Ơ adơi amai adơi kiăng khăp, hrơi anai hrơi Khua Yêsu Khua tŭ bruă pơñŭ amăng ia krông Yôrdan mơ̆ng tơngan Yôhan pơñŭ brơi. Yêsu Khua trŭn rai, ñu jing mơnuih, ñu dŏ tŏm ană mơnuih ƀing ta. Hăng ñu kiăng jing hrup kar hăng abih bang ƀing ta, mơnuih soh sat ƀơi anăp Khua Yang Adai. Yêsu Khua ñu ƀu hmâo tơlơi soh sat ôh, samơ̆ ñu kiăng mŭt hrŏm hăng abih bang ƀing ană mơnuih ta. Samơ̆ ñu pơtlaih ƀing ta. Ñu dŏ jĕ giăm, ñu pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, bơ̆ng pơtlaih, ba rai brơi kơ ta ƀuh tơlơi hơdip. Anŭn yơh bruă pơñŭ ñu tŭ amăng hrơi anai mơ̆ng tơngan Yôhan laĭ hăng ƀing ta, ñu kiăng mŭt hrŏm hăng ƀing ta. Ñu kiăng tŭ tơlơi tơnap tơnong, tơlơi ƀun rin yua kơ ƀing ta. Hăng bruă pơñŭ hrơi anai ñu tŭ mơ̆ng tơngan ơi Yôhan pô pơñŭ, či laĭ pơthâo brơi kơ ta, ñu amra tŭ bruă pơñŭ, či laĭ bruă ñu añ djai tơnap ƀơi kơyâo bơrơkal, samơ̆ ñu pơtlaih ƀing ta. Anŭn yơh Yêsu Khua kiăng khăp kơ ta abih pran jua ñu. Ñu ba rai tơlơi hơdip, ñu amra pơñŭ brơi kơ ta amăng jua hăng ia, mă brơi kơ ta hmâo bơ̆ng pơtlaih mŭt hrŏm hăng ñu. Kơkuh rơkâo Yêsu Khua khăp pap kơ abih bang ƀing ta. Brơi kơ ta thâo krăn Yêsu Khua jing Ană Khua Yang Adai biă, hăng jing ană mơnuih biă, samơ̆ ñu yŏng đĭ ta pô truh pơ tơlơi hơdip ƀơi adai. Ta đaŏ gưt kơ ñu, ta kiăng khăp kơ ñu abih bang, abih pran jua ta. Rĭm hrơi ta rơbat tui ñu, ñu amra pơtlaih ƀing ta. Kơkuh rơkâo Yêsu Khua khăp pap kơ ƀing ta, ană mơnuih soh sat ƀơi anăp Khua, brơi kơ abih bang ƀing ta tui gưt kơjăp kiăng khăp kơtang nanao. Kâo amĭ Maria ơi mơyang Yôsep, iâu laĭ gum brơi ană khul ană ƀut ƀing ta anai, tui gưt kơjăp kơ Yêsu Khua nanao mơ̆n. Bơni kơ Khua Yang Adai. Yang ni pơpĭ pran jua,